umukuru w'igihugu c'u Burundi ntasiba kuvuga yuko nko mwabivuze mu ijambo ry'ubutumwa yabarungikanye yuko hari abanyonyeza itunga ry'igihugu. Hariho amafaranga yama yerekana ko igihugu cahombye duhereye kuyavuba mu kigo gitoza amakori n'amatagisi OBR baheruka kuvuga ko habuze urengero ayarenga miliyaridi 110. Inyuma gato ku rugomero rw'umuyaga nkuba rwa Mpanda mu ntara ya Bubanza yerekanye miliyaridi 54 zitabonetse irengero ryazo. Leta y'u Burundi yaranashizeho iciyumviro c'uko niba bitagiye mu ngiro hariho konte ijejwe ko abo bantu banyonyeje itunga ry'igihugu bugarukana ayo mafaranga bakayishira kuri iyo konte. Ikibazo umuvugizi w'umukuru w'igihugu, aya mafaranga mu kiga ca leta amaze kugaruka ngahe n'ayandi yose ntavuze ariko yabuze urengero kuri iyo konte nimba yo buri mu bushikiranganje bujeje ubutunzi hariko amafaranga ngahe ubu abarundi bomenye. Intovyi ntizibura ariko zirafatwa kuko hari abarundi bamwe b'intwari bamwe baza aho turiko turaja eka hariho n'inzego zibijejwe ziza zirabibona ariko utosora ifuku yamizako. Mwavuze muti ikonti yari yaruguruwe kugira ngo izirashigwa ko uburyo bugaruwe mbeyo bigikora ego cane iracakora kandi murabizi yuko uburyo bugaruwe buca buja mu bikorwa vy'iterambere. Murabizi yeza yuko ikibuga c'inkino kiriko kirubakwa mu gisagara ca Bujumbura cubatswe ku buryo bwagaruwe. Murabizi kandi yuko ntanza karundi karorero ikirimba c'umukuru w'igihugu kibanza c'inama kirikiri kimaze imisi cakira amanama komakomeye yo mu karere naco nyene cubatswe biciye mu buryo bwagaruwe eka n'ibindi. Muti none yo bari ko yangana gute ngira mpa karorero kuva mu kwezi kwa mbere gushika ubu hamaze kuja ko nk'amahera arenga imiliyaridi 15 ariko uno musi ariko imiliyoni amajana 200 bisigura yuko ubwo buryo uko buje nuko buguma burungikwa mu bikorwa vy'iterambere. Hari n'ubusanzwe burungikwa no mu kigega gikuru ca leta kugira ngo ubwo buryo buce bugaruka kuramira bene igihugu kuko bwari uburyo bwanyurujwe bwari bujejwe guteza imbere igihugu n'abene igihugu ariko bugashaka kwibwa bugaruwe rero buca bukora ibikorwa vy'iterambere. Mbega none umuntu asubije ivyiwe biba biheze ko abarundi bari bavuga bati twari dukeneye kubona abo bantu tumenye n'ibihano baciriwe. Oya Uburundi burahana kandi nibaza yuko umurundi koko akurikira amakuru ntiyobura umuntu umwe 2 5 10 20 bamaze guhanwa kuko banyuruje itunga ry'igihugu. Bahanwa none bari muri abo bayagarukana canke n'abatagarukana mu baba bafashwe abatagarukana gisuma n'igifashwe ariko gifashwe icambere no kugarukana. Nibisigura yuko umuntu ahana hama ntagarukana igisumi yo gifashwe ubwa mbere ukibwira uti garukana ivyo wanyivye kibanza kugarukana ayo mahera n'ivyo byo bashatse kwiba kikayasubiza kirashobora kuyasubiza kiri mu butungane canke kikayasubiza bakiriko baragira amatohoza ariko bamaze kubonekana yuko ari ubusumwa bwibwe harakorwa amatohoza yimbitse mu gihe rero hariho abo bigaragara ko bagirwa n'icaha ubutungane nabwo buri hano kugira ngo buhane bisunze amategeko. Icambere rero muramaze kubona yuko hari abaca babogozwa mu mabanga vuba bwango amatohoza akabandanya akogwa. Amatohoza amaze kwerekana uruharaguru canke urumwe ubutungane nabwo bugakora. Bisigura rero yuko nurukurikirane rw'ingingo zifatwa kugira ngo igihugu c'u Burundi gituze uwo wese agafise ako gatima ko kudusubiza inyuma. Arinza yagarukana birumvikana ko aba yakoze amakosa muri leta. Ego nico gituma amatohoza acagaruka akabandanya kugira werekane uruhara rwiwe nubwo baba barakoranye bose kugira bahanwe. Nico gituma navuze nti aha wogenda mu gasho ntiwobura abafise amadosiye bagirizwa yuko banyonyeje itunga ry'igihugu. Ikindi kibazo ndakibaza umuvugizi wa leta haraheze amezi atari make igihugu c'u Burundi kiri mu ngorane y'igitoro
harabayeho imihanga itandukanye n'umukuru w'igihugu aravuga ko anavyifatiye mu ngiro harajaho n'imigambi itandukanye gushikaho hashingwa ishirahamwe ryitwa Sopebu rijeje gutunganya ico gitoro ariko abasaba igitoro bene imiduga n'ibindi byuma bikoresha igitoro bavuga ko ubuhinga bwa Sopebu ahubwo bwaje gutuma haba izindi ngorane hakabamwo n'ubusuma. Ikibazo leta y'u Burundi gushika uno munsi yovuga ko ubukene bw'igitoro bwabuze umuti canke uwo muti uzoboneka kwa kangahe? Ikibazo c'igitoro y'abarundi bariko barakibaza birahimbaye kubera iki? Kubera bikwereka urugero abarundi baba bitayeho igihugu cabo. Hanyuma urundi rugero bihimbaye ko nuko abantu badakunze kururaba bisigura yuko abarundi baba bafise aho bakoresha ico gitoro kumbure kikabakehana. Kuba twifuza igitoro kubera ko ivyo tugikoreshamwo Imana iba yabiduhaye ni yini ntambwe. Ikibazo c'igitoro kiragishinga leta y'u Burundi nkuko abarundi bose kibaragishinga. Ariko nagomba ntomore ko kumbure ku batari babizi cyane no kubabizi bavyibutswe igitoro burya kigugwa amafaranga mva makungu, kigugwa mu madolari. Aha muca mwumva yuko hari igikorwa gikomeye cyo kurondera amadolari, cyo kugwiza amadolari kugira ngo dushobore kucigurira bitagoranye. Ariko iruhande y'ayo madolari hariho n'ikindi kintu citwa ingeso mbi y'abarundi bamwe bameze nka wa mwana umukunzi w'inda iyo baraje imfungurwa abandi bana bose bazokoranira ko mu gitondo arara aravumbagura bagasanga bimwe yabiriye ibindi yabisheshe. N'aba bantu igitoro bumva ko abarundi bariko bararizwa nuko ikihari kitabakwiye bobo bagaca bihuta bakacegeranya. Urumva rero iruhande yuko amadolari aho bukera agwira tuzoba tugifise ku buryo bugwiriye, haracariho ico gukosora mu bijanye n'ingendo y'abarundi ubwabo batibuka abandi, hakaba nabo bandi ntirumve ko batagomba kudoma ku rutoki aho babonye akanenge. Ariko ntihumura, igitoro uko gikenye no munsi siko kizoba gikenye ejo. Mu bintu bimanura agaciro k'idolari imbere y'igitoro hari ico bita ubutare. Aho bukera rero kandi sikera bantu b'Imana, kandi sikera aho bukera dutangura gusunika amakonteneri y'ubutare bushowe buvuye mu Burundi kandi bushowe ku izina rya Repubulika. Amadolari azoza igitoro kiboneke, ariko mwumvise hazoba hagikenewe agatima ko gukunda igihugu, kuko naho twe yaronka kisesa ngaha hakiri basesa nkuyoze bizoguma bigoye. Ariko tugaruke gato ku gitoro, mwavuze abatadoma urutoke kuba gicuruza canke kubaciba, ariko abarundi bariyumvira bati bigenda gute igitoro gicururizwa ahantu hari inzego kuva kuri nyumba 10, ahantu hari inzego z'umutekano kigacuruzwa izuba riva, ariko abo bantu ntihagire ico babazwa. Ivyo bintu mubona bihumuriza? Inyabune rero no kuvuga umwe wese afise uruhara rwiwe, kandi uruhara rw'umwene gihugu no gutanga amakuru, kandi haje uburyo bwije bwo gutanga amakuru. Na wundi yovuga ngo nina bivuga birampitana, afise izo nzira navuze zo gucisha nk'amakuru, uti birahumuriza. Mu gihe muri izo nzego zigize Inyabune
muri ayo masonga ane y'inyabune hoba hakirimwo abataragira umutima wo gukunda igihugu biguma bigoye ariko aho bigaragara yuko abantu bakiri inyuma muri ivyo no kuvuga bakiyeza bobo bazosanga bariko baribaza ngo ndiko ndikingira jewe siboneke ko ari je nabivuze mugabo basange baguye mu ngaruka z'ivyo bintu ariko mutomoye neza muvugizi wa leta muvuze muti ejo aho bukera inzahabu zizotangura gushogwa igitoro noneho ingorane ihere ejo aho bukera ni ryari ubutari buzotangura kuzana amafaranga mva makungu igitoro kiboneke erega sinzahabu gusa ubutare n'ubutare bw'ubwoko bwinshi none ejo bundi imurehe ntuzi ko harabavuze ngo ivyo bintu sivyo abavuze ngo ivyo bintu sivyo ngo nta butare nawe ngo ntabwo butare buri ngaho ubu ivya lithium abarundi barazi iyo bigeze iyo nyene none ni ryari iyo rero umugabo yashonje cyane niho honyine vyagaraye ko ashobora kuvyuka baza umugore ngo mbega bwa butsima nijoro bwaraheze ariko birumvikana ko abantu bagira umwitwarariko ukuvuga bati ni ryari tuzotangura gukamisha ubwo butunzi ariko mubiravye mukaraba ivyigwa bimaze gukogwa mukaraba n'amashirahamwe amaze kuja ku kivi ivyo ari byo byose umwizero ntiwobura sinoca ndakubwira ngo tuzoshora ejo canke ngo tuzoshora kuwa kabiri mugabo nawe we utisamaje utirengagije uri kurarunguruka hirya no hino urabona yuko amashirahamwe ubu ari ku kivi kandi cyane cyane y'ugwaruka no munsi ari ku kivi yerekana ubutare hirya no hino bwari bwaranyegejwe ubwo n'umuzungu yari yarubitse kwibuye erega igikorwa kiracyari kirekire bugabo gifise gitera umwizero none ubonye nk'ahantu bari bararagije abarundi nyine bati muraraba ntiyagira umuntu yinjirayo wagenda kwinjirayo ugasanga huzuye y'ubutunzi bwokiza igihugu ntiyumva yuko icyizere kiriho rero si mu ndwiza canke ngo mvuge ngo ni kuwa kabiri mugabo icyizere kiriho abarundi borema ariko cyane cyane nico dufise no munsi kuko nta munsi gakitinjira mugabo gishitse abarundi bagicungera gute igitoro bagikwirikirana gute bafasha gutungwe wese mu vyajejwe kuko harakenewe cyane nyigisho zo gukunda igihugu muri iyo ntumbero kuko naho byo kwisesa nakubwiye yuko birashoboka ugasanga abarundi bagumye babisonzanye kubera banda ya mutaye none